Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩ Арифа Қаԥҳа, еснагь еиԥш ишәзеизызгеит аинтернет аҿы зегь раасҭа аинтерес зцу аинформациа, Facebook, Instagram, алаикқәа уҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Курск ақалақь аҟны имҩаԥысит Георги Свиридов ихьӡ зху жәларбжьаратәи акамератә шәаҳәаҩцәа рконкурс. Аконкурс иалахәын еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи 64-ҩык ашәаҳәаҩцәа. Урҭ рыбжьара дыҟан Аԥснытәи аоператә шәаҳәаҩы Саид Габеиҷиа. Аконкурс аҿы иара ахԥатәи алауреат ҳәа ихьӡ ҳәан, насгьы иреиӷьӡоу жәлар рашәа анагӡаразы аҳамҭа иоуит. Убасгьы иара аконкурс аҿы инаигӡеит Гиоте, Пушкин, Полонски ражәеинраалақәа рыла иаԥҵоу ашәақәа. Амчыбжь асахьаз иалаҳхит маи 10 аныҳәа иадҳәаланы «Одна на всех» ҳәа хьӡыс измоу акциа. Ари акциа еицхырааны еиҿыркааит Жәларбжьаратәи арадио «Спутник», Урыстәылатәи аканал НТВ, асоциалтә даҟьа «Одноклассники». Иҳадыргалаз акциа ихала ирхәар илшоит еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи дарбанзаалак агәаҳәара змоу ауаҩы. Уи азы иумазароуп авидеокамера змоу ателефон. Уахь иҭаҩтәуп ухала инаугӡо Булат Окуджава иашәа «Нам нужна одна победа» захьӡу. Аҵыхәтәаны акциа алҵшәақәа рыла иреиӷьӡоу авидеонҵамҭақәа рнылоит Жәларбжьаратәи аинформациатә маҵзура «Спутник» еиуеиԥшым атәылақәа рҿы иамоу асаитқәа, насгьы иаҳдырбоит НТВ аканал аҿы. Ҳаиасуеит ҳдырраҭара ҿыцны иалаҳгалаз ари арубрикахь. Уажәы ҳкорреспондент Сариа Цыкәтаниаԥҳа даҭааит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр. Лара иаҳзеиҭалҳәоит аԥсуа драматә театр аҿы дара рықәыргыламҭақәа анымҩаԥысуа, насгьы ррепертуар аҿы иҟоу аспектакльқәа иарбану. Иҳаҩсыз аԥшьашазы дара ахәаԥшцәа иддырбон аспектакль «Ҳаԥсуаауп, ҳаԥсуаа». Шәахәаԥш ахҭыс збаз Сариа Цыкәтаниаԥҳа ланҵамҭа. «Ҳаԥсуаауп, ҳаԥсуоуп». Абас иахьӡуп Аԥсуа ҳәынҭқарра аҿар ртеатр иҳазнархиаз аспектакль. Ари апиеса аԥсуа драматург, апрозаик Шоҭа Чкадуа иҩымҭа «Акьанџьа» аҟынтәи иаагоуп. Иазгәаҳҭароуп, аспектакль апремиера раԥхьаӡа Аԥсуа ҳәынҭқарра адраматә театр аиҭашьақәыргылара ашьҭахь актиорцәа асценахь излацәырҵыз спектакльуп. Аха акыр ҵуеит ари адраматург иҩымҭа араҟа иҳамбеижьҭеи. Нас шәааи ҳахәаԥшып иҳаздырхиаз аспектакль. Аҟәа иҟоу атеатрқәа зегь реиҳа иқәыԥшу аҿар ртеатр аҵыхәтәантәи аамҭазы лассы-лассы еиуеиԥшым аспектакльқәа ықәнаргылоит. Актиорцәа русура бзиеи урҭ рҟазареи аадырԥшуеит иқәдыргыло аспектакльқәеи атеатр ахь имҩахыҵуа ауаа рацәеи. Ари ақәыргыламҭа шапремиерамгьы, уи ахәаԥшра иааз ауаа рхыԥхьаӡара маҷмызт, дара агәахәара ду рыман атеатр ахь иныҟәоит. Иахьа хәыҷык еизҳара ҳҭахызар, аԥсуара ныҟәаҳгар ҳҭахызар, ҳԥеиԥш аԥхьатәи изызҳауа ираҳҭар ҳҭахызар, идҳарбароуп, ҳааироуп, ҳцароуп, даҽакала иалҵуам. Агәахәара соуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаԥсуа театр аҟны ҳхаангьы ажәытәгьы аҿатәгьы аҿар ибзиа ирызҳаны иҟоуп. Ажәытә иныҟәызгоз артистцәа, актиорцәа иҳамаз еиҭаган ирырҭаз иахьа иныҟәыргап ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Агәахәара соуп ҳәа агәра згоит. Аспектакль аҿы ароль хадақәа руак назыгӡо актиор Аслан Еныкь маҷк ироль атәы дазааҭгылеит. Ари сара рольс назыгӡо афырхаҵа хынҭ-ҩынҭрақәа рацәаны дрықәшәоит, избанзар аԥсуа ҭаацәара ирҭахуп ианакәызаалак аԥсуа ҭыԥҳа дааугар ҭацас, аха убас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит, атәым милаҭ иатәу дсыднакылоит. Уи ахадаратә роль назыгӡо афырԥҳәызба, сан, Софа Гәмааԥҳа илнагӡоуп, дақәшаҳаҭхаӡом. Убри зегьы аԥсҭазаараҿы ангьы илнарбо рацәоуп, агәылацәагьы иднарбо рацәоуп, абри уа аԥсҭазаара узырҵаша акы акәын иҟоуп, убри сара зроль насыгӡо афырхаҵа Ардон Беи захьӡу. Есԥшьаша атеатр актиорцәа асценахь ицәырҵуеит, еиуеиԥшым аспектакльқәа ахәаԥшцәа ирыдгало. Урҭ ррепертуар иалоуп хыԥхьаӡара рацәала апиесақәа. Шьоҭа Ҷкадуа иҩымҭа «Ҳаԥсуаауп, ҳаԥсуаа» атәы ҳҳәозар, араҟа ани аԥеи еицынхоит. Аԥа знык ԥҳәыс дааигеит, анхәеи аҭацеи мааибит. Аҩбатәи раангьы убас, нас ахԥатәи дааигеит, уаҟагь иалымҵит. Абас аԥсҭазаараҿ зықәшәаз ауадаҩрақәа урҭ шыгәнигоз атәы аарԥшуп аспектакль аҿы. Аспектакль ақәыргылаҩ, асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны жәлар рартист Софа Гәмаа. Уимоу, лара аспектакль аҿы ихадоу арольқәа руак налыгӡоит. Ажәакала, актиорцәа рыхәмарра агәалаҟазаара бзиеи аемоциа ӷәӷәақәеи ҳнаҭеит. Аԥсуа телехәаԥшра апроект ҿыцқәа ируакуп аԥсуа поет ду, ашәҟәыҩҩы Баграт Уасил-иԥа ииубилеи иазкны азырхиара иаҿу апроект «Ацынҵәарах» аԥхьара. Ари апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны еиуеиԥшым ауаа, алитература абзиабаҩцәа, еиуеиԥшым азанааҭқәа змоу, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус зуа ауаа инеимда-ааимдо иаԥхьоит Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах». Иаарласны аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иаҳбараны иҟоу ари апроект аус адызуло ауаа маҷӡам. Урҭ зусҭцәоу, насгьы апроект иарбан етапу иахьыҟоу атәы ҳзеиҭалҳәоит иара апродиусер Асҭанда Арӡынԥҳа. Лара уажәы ҳастудиаҿы дыҟоуп, шәааи, ҳалҿцәажәап. Бзиала баабеит, Асҭанда. Апроект «Ацынҵәарах» аԥхьара иабанӡанеихьоу ари апроект, иҭышәхьада, насгьы иарбан ҭыԥқәоу иалышәхуаз аҭыхрақәа рзы? Апроект шьҭа ахыркәшара ҳаҿуп, ҩымз еиҳаны аус ҳуан, аҭыхрақәа цон. Даҽа хымчыбжь аҟара иаанхеит. Уи инамаданы амонтажгьы ҳаҿын. Ҳаԥхьаҟа еиҭаҳхыр ҳҭахуп Баграт Шьынқәба иҭаацәа Ҷлоу ақыҭаҿы еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа, насгьы Аԥсны аиҳабыра. Изгәасҭар сҭахуп, уаҵәы ашьҭахь аԥсуа телехәаԥшра агәыԥ Ҭырқәтәылаҟа идәықәлоит. Усгьы иҟоума? Ааи. Убас Баграт Шьынқәба ииубилеи аҽны дара ауп аус ахыруа, ҳџьынџьуаа, ҳдиаспора ҭырхуеит. Ажәакала иуҳәозар, апроект иалахәуп 300-ҩык аҟара ауаа, абжеиҳараҩык ҭаххьеит. Шьҭа нас ирласны амонтаж ҟаҵаны аефир ахь иушьҭыр ҟалоит. Ателехәаԥшцәа ирыдыжәгалоит, ҳаргьы иаҳбарц алшара ҳауеит, иашоума? Иашоуп. Абри апроект азы аҽазыҟаҵарақәа шԥамҩаԥысуеи, Асҭанда, бара апродиусер лаҳасабала ишԥабҳәои? Насгьы даҽа зҵаарак, иаԥхьо, ароман иаԥхьо ауаа шԥалышәхуеи, иарбан принципу шәзықәныҟәо абри аҿы? Апроект иалахәуп ауаа еиуеиԥшым азанааҭқәа знапы иану, нас қәралагьы еиуеиԥшым. Ажәакала иуҳәозар, ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа. Ааи. Апринцип хадас иҳамоу аԥсшәа бзианы здыруа ауаа. Насгьы Баграт Шьынқәба ирҿиамҭақәа бзиа избо, убарҭ ауаа роуп иалаҳху. Зныкымкәагьы иаҳҳәахьеит, дарбанзаалак ауаҩы ихы ҟалоит, убри азыҳәан ҳара иаҳзишьҭыроуп авидеонҵамҭа Баграт Шьынқәба ирҿиамҭак дахаԥхьо. Ааи. Ус ишәзынашьҭхьоу ауаа ҟалахьоума? Иҟалахьеит, ааи, насгьы апроект рхы аладырхәахьеит. Уи иҳаздырӡомызт, даҽазнык ираҳҳәап, ауаа шәаргьы макьана ишшәымоу алшара апроект шәхалашәырхәыр, уи азыҳәан авидеонҵамҭақәа аашәышьҭлароуп, Баграт Уасил-иԥа иҩымҭақәа шәахьрыԥхьо. Иашоума? Аиеи, иҭабуп. Аҽазыҟаҵарақәа шԥамҩаԥысуеи, шәышԥаҽазыҟашәҵо, уи имариамзар ҟалап, избанзар ари аҩыза ароман ду, насгьы ҳҭоурых аҿы, ҳкультураҿы ҵак ду змоу. Аҵак ду амоуп даара. Насгьы апроект аҿы ауаа рацәаҩуп. Ҳгәыԥгьы маҷӡам, уа иалахәуп арежиссиор, аредакторцәа, аоператорцәа, насгьы апродиусер, амонтажҟаҵаҩцәа. Хымԥада, апродиусер инапы иануп аамҭеи аҭыԥи алхра аҭыхрақәа рзыҳәан. Насгьы ҳара ацыԥҵәаха заа ираҳҭоит ауаа. Хымԥада. Аҭыхрақәа амш ааиаанӡа аамҭа рымоуп, рҽазыҟарҵоит, аиеи, аредактори иареи зныкымкәангьы иаԥхьоит, нас ауп аҭыхрақәа аналаго. Ус абарҭ аҭыԥқәа ртәы балацәажәеит, еиҭа иаҳҳәозар, издыруеит, Аԥсны мацарам, Москвагьы шәшыҟаз, иашоума? Иашоуп, Москвагьы. Уаҳа иарбан, Европа џьара аӡәыр дышәзаԥхьома? Сара сзыҳәан аҵак ду амоуп Нхыҵ Кавказ аҟны иҳаԥхьаз, Нальчик ақалақь аҟны, дара рхатәы бызшәала, адыг бызшәала иаԥхьеит Ацынҵәарах. Нас Германиа инхо ҳџьынџьуаа, убасгьы Израиль инхо иаԥхьоит, ишысҳәаз еиԥш, Ҭырқәтәыла ицоит ҳгәыԥ, уа Сҭампыл, Кьырқьен, Адаԥазар ақалақьқәа, абарҭ ақалақьқәа рҟны аҭыхрақәа мҩаԥысуеит, насгьы аԥсуа қыҭақәа рҿгьы, аԥсуаа ахьықәынхо, убасгьы Кьырқьен захьӡу аҭыԥ. Уи шаҳдыруа еиԥш, аԥсуаа рзыҳәан даара ҭоурых ҭыԥуп. Хымԥада. Ажәакала, апроект агеографиалагьы амҽхак даара иҭбаахеит. Иҭбаахеит. Иаҳдыруеит, аинтернет аҿгьы иаҳԥылахьеит атизерқәа ҳәа изышьҭоу, уажәы атизер ахьӡ промо-ролик. Даҽа промо-роликгьы уҳәар алшоит, ажәакала, ацыԥҵәахақәа иааркьаҿны амонтаж азуны аинтернет ахь иҭашәҵахьеит. Ишәоухьоума ауаа ргәаанагарақәа абри апроект азы, абри ирбаз ала? Сара ишызбо ала, абри апроект иазыԥшуп, даара Аԥсны ажәлар иазыԥшуп Ацынҵәарах аԥхьара. Нас аханатәгьы ҳара адгылара ду ҳаман, сара сзы уи даара ҵакы змоу хҭысуп, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада адгылара ҳаиҭеит. Убасгьы Жәларбжьаратәи фонди Аԥсны, нас Москва инхо аԥсуа диаспорагьы адгылара шәырҭеит. Адгылара ду ҳарҭеит, ааи. Ианбацәырҵуеи абри шәызҿу апроект аекранқәа рахь? Ишысҳәаз еиԥш, мчыбжьқәак рышьҭахь апроект хыркәшоуп, аефир ахь иушьҭыртә ҟалоит. Нас аԥсуа телехәаԥшра аиҳабыра ишырыӡбо ала аефир ахь инарышьҭоу амш алхуеит. Аха уи мышкы акәхаӡом, излеилыскаауа ала. Мап, ҩымчыбжь. Ҩымчыбжь ицалоит, сериала. Сериа-сериала ишаны ҩымчыбжь ицалоит. Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы зегьы ҳазыԥшуп, иҭабуп ҳәагьы ишәаҳҳәоит, ақәҿиарақәагьы шәзеиӷьасшьоит. Абзиараз. Аублаақәа 10 шықәса рашәыбираҟ. Аԥҳа иҟалҵоз аҭак. Уареи сареи ҳауп Золакаа рҵыхәтәа. Рыгәҭа уаазлацәажәашаз даҽа хҭыск ҟалеит. Аибашьра еибысҭара ашәарҭақәақәа злаԥшуа акырынтә ирылҵхьаз Гагиба. Хәасҭаӡы ҳарнаҭақәа ҳанынаскьа, амсылман дин хада иажәақәа ирыхҟьо здырхуада? Аилыхара ҳшаҿыз, иааит ҳдәықәлара амшгьы. Ҩымш рышьҭахь ус еибаҳамҳәахьази? Усшәа апыҟҟаҳәа иажәабжь дналагеит. Авидеонҵамҭақәа ртәы ҳҳәозар, иазгәаҳҭароуп акинотеатрқәа рҿы апрель мза анҵәамҭаз иҭыҵыз Урыстәылатәи акомедиа «Кухня. Последняя битва» ҳәа хьӡыс измоу. Уи афбатәи сезонуп ари асериал аҿы, насгьы излеилаҳкааз ала ари асезон аҵыхәтәантәиуп. Уажәы иҭыҵыз апремиера зегь реиҳа аинтерес ҷыда ҳзызцәырнагаз акы ыҟоуп. Асценари ала акино афырхацәа хадақәа руаӡәык ироль назыгӡо Дмитри Нагиев Аԥсны даауеит, араҟа иара аԥсуа ҭыԥҳа ԥҳәысс дигоит, ақыҭаҿы ачара руеит. Аԥсуа чара акино аҿы ишаҳдырбо, хымԥада, аинтерес аҵоуп. Уажәы шәахәаԥш ари афильм атрейлер. Прошу прощения за ожидание. Я думаю, что мы после обеда быстро обо всём договоримся. Тогда всё в руках ваших поваров. Они лучшие из лучших. Уверен, они не подведут. Хлебать мой суп. Интересно, тебя одного расстреляют? Или всех сразу? Вас выбрали для участия в кулинарном чемпионате мира. У меня даже команды нет. Вас спрашивают. Вот. Здрасте. Тебя Ваней зовут? Да. А что? Я твой отец. Фалафель мне в рот. Для мертвого ты неплохо выглядишь. Пузо летать не мешает? Петюш, ты чё, по молодости пипетку свою вообще не придерживал? Чемпионат мира среди поваров приветствует вас! Ты чё, нашу сестру обесчестил, что ли, а? Ты чё, нашу сестру обесчестил, что ли, а? Поедешь сейчас с нами. Нет. Мы там разберёмся. Всё, взяли его. Не, ребят. Мы должны показать всем, что если мы не футбольная держава, то хотя бы кулинарная. Скукота. Вон в Турции ты за меня на второй день подрался. Романтика. Ты бросил ребёнка и свалил. Отстань! А с друзьями так не поступают. А тебе кто сказал, что мы друзья? Шеф, где ваша команда? Знаешь, ведь есть вещи важные, есть вещи поважнее важных, ради которых мы готовы на всё. Всем работать! Рептилоиды! «Кухня. Последняя битва». Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхы алашәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абриоуп, аинтернет аҿы иҟоу ианышәдырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳақәшәара бжьышәмыжьын. Абзиараз.